الدرس wis 107 من دروس فقه السنة النبوية، u d lḥelqa tis snat من محور المعاملات أحكام وقيم. Di dders-nni iɛeddan ay atmaten, nefka-d بعض المعاني i icudden ɣer lmuɛamalat akked lɛibadat. أهم ما ذكر: العبادات غير معقولة المعنى، المعاملات معقولة المعنى. بمعنى، lukan s-tiniḍ i yiwen acimi rebɛa rrekɛat ṭṭhur, ayɣer lɛaṣer rebɛa, lmeɣreb tlata, lefjer snat, ur neẓri ara. D wigi yeẓran, yiwen ur yeẓra. Mačči alamma neẓra bac ad neẓẓal. Akini ma nṣellic ḥetta tqenneɛni ɛlah zuǧ, rebɛa, rebɛa, tlata, rebɛa, tnin, waḥda. Ṛebbi yenna-d: "Ɛbed, ɛbed." Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: "صلوا كما رأيتموني أصلي." Ẓẓallet am akken i twalam ttẓallaɣ. Ad neẓẓal bla ma nqelleb f lḥikma. Pourquoi? Xaṭi. Leɛcur, ayɣer ربع العشر؟ F ayen yeɛnan lamwal, win yesɛan adrim yewweḍ nniṣab, am useggas-a 50 melyun u 150 alef, yezzi-d fell-as useggas, ad yessufeɣ ربع العشر، 2.5%, 2,5%. Ayɣer mačči kter? الله أعلم. Mačči ccerṭ alamma neẓra bac ad nṭebbeq lɛibada. كذلك رمضان، كذلك الحج، كذلك. Tagi necreḥ-itt-id بالتفصيل di dders-nni iɛeddan. ولكن المعاملات لا. المعاملات، العقود، les contrats, llan gar lɣaci, التجارات، شركة التضامن، شركة ذات المسؤولية المحدودة، شركة tagi qqaren-as EURL, tagi SARL, tagi kada, tagi kada. Tigi akk ad nemmeslay fell-asent mbeɛd. أمور فقهية، شرعية، علمية, ad nefhem belli tesɛa lḥikma, tesɛa lɛilla, معلولة، معقولة المعنى, mačči am lɛibadat. الأمر الثاني fi d-nemmeslay, الأصل في العبادة الحرمة إلا بنص، والأصل في المعاملات الإباحة إلا بنص. Tagi قاعدة ذهبية, قاعدة n ddheb. Amek? Lmeɛna-is, ur nɛebbed ara Ṛebbi siwa s wayen i ɣ-d-yenna, wakken i ɣ-d-yenna. Ma la d lmuɛamalat, ḥlal, xdem ayen tebɣiḍ, sauf ma tufiḍ-d قاعدة تمنعك. الأصل في العبادة الحرمة، أي لا نعبد الله إلا بما شرع. Nniɣ-d ur nezmir ara ad nemsefham. Teẓram isem-is ccetwa neɣ ala? Même ṣṣuḥaba fkan-as isem-agi. Semman-as الغنيمة الباردة. Ayɣer? Ussan wezzilit, uḍan ɣezzifit. Ya ḥaṣa, tuẓumeḍ à l'aise. Mačči am unebdu. Lukan ad tennejmaɛ akk lumma tineslemt, ad msefhamen, ad sbedden Remḍan, novembre, neɣ décembre, janvier, février. D aya. Ur yettruḥ ara s lechur-nni ɣezzifen, anebdu, ssxana, إلى آخره. Ur ɣ-d-iṣaḥ ara. حرام، لا يجوز. شهر رمضان iddewwir f lefṣul f useggas. كذلك الزكاة, ur nesɛi ara lḥeqq ad s-nbeddel. كذلك الحج, yesɛa larkan-ines, yesɛa lwajibat, ur nesɛi ara lḥeqq. Ur nezmir ad nesnulfu, نبتدع, ad nesnulfu yiwet lɛibada tajdiṭ, ad nemsefham fell-as, ad neɛbed Ṛebbi yes, xaṭi. Dagi d Nnbi عليه الصلاة والسلام: "وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار." Ur ɣ-d-iṣaḥ ara ad nesnulfu lɛibada tijdidin neɣ tajdiṭ. Wagi d lmeɛna, yeɛni le sens global i lqaɛida-agi. Ma d-nuɣal الجزء الثاني من القاعدة: الأصل في المعاملات الإباحة إلا بنص. Lmuɛamalat di ttijara, di lfilaḥa, di zziraɛa, di ṣṣinaɛa, di lɛuqud. lɛuqud, les contrats, amek ad ten-txedmeḍ. Mačči alamma udem s udem, tura alamma qqaren lɛuqud al-iliktṛuniya. Ad tafeḍ yiwen di Lezzayer, wayeḍ di Malizya, neɣ di Turkiya, neɣ di Iṭalya, ad xedmen lɛuqud, ad ttemwalin Skype, tiknulujya n l'internet, ukada, ad yefk lfaks, ad s-d-yessufeɣ, ad s-d-yefk, ɛadi. Lɛuqud-agi. Ma d-hedren lfuqaha f mejlis lɛeqd. Mejlis lɛeqd, normalement, ad mlilen udem s udem. Ad txedmem lɛeqd, kunwi ad tilim udem s udem, deg yiwen lliqa, ccuhud ad ilin, kullec. Akka, ad yili lijab u lqabul ila axiri. Walakin ass-agi zzman ibeddel. Yeṭṭer-as-in i lɣaci, ilaq ad txedmem lɛuqud am akken i ten-xeddmen ṣṣuḥaba. Am akken i xeddmen zik. La, tigad-agi qqar-asent wasail. U di lqaɛida nniḍen di ccṛeɛ tenna-d: الوسائل لا حكم لها، الأحكام الشرعية تتعلق بالمقاصد. Lmeɛna-is tigad-agi les moyens, wasail, ttbeddilent. Zik ulac amikru, tura yella. Zik ulac la moquette, tura tella. Zik ulac les climatiseurs, tura llan. Xaṭer ma nna-d ugad-agi d leḥram, terwi tberwi. Ugad-agi, ccṛeɛ, Ṛebbi, lḥemdullah, yefka-d ḍew axḍer, feu vert. Xdem ayen tebɣiḍ. Sauf, ma ɛada ma tufiḍ-d nneṣ, ad k-yini ḥebbes, la yaǧuz. Matalan, txedmeḍ tijara, ad s-tiniḍ i yiwen, ad k-xedmeɣ s rriba. Ini-as rriba ḥram. Ur d-yennan d Ṛebbi. Yenna-d: وحرم الربا. Waḍeḥ. U ssunna twekked-d acu yellan di Lqur'an. Ad s-tiniḍ matalan, liḥtikar la tajuz. Et pourtant, tettawi-d lfayda. Rrecwa tettawi-d adrim, mais la tajuz. D ccṛeɛ i d-yennan tigad-agi memnuɛat. Kcem di dairat lqaṭɛiyat lmuḥkamat, i d-yenna Ṛebbi fi awaili surat Al Ɛimran: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات، محكمات، قطعيات، ثبوتا، دلالة، وأخر متشابهات، أخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Ass-agi, aytmaten, yawm lǧumuɛa, 25 muḥerrem 1435, lmuwafiq li 29 nuvember 2013, lḥelqa ttaniya, ad nmeslay f lɛuqud. Lɛuqud, lɛeqd. Mkul ḥaǧa tamezwarut d lɛeqd. Tura, aytmaten, ṭebɛen llant masail meɛrufa, walakin ad tent-nwekked min naḥya lɛilmiya, bac ad tent-nissin mliḥ. Mbeɛd, di ddurs i d-iteddun, ad nekcem di ttafaṣil n lɛuqud. Amek yiwen ad ixdem lɛeqd-ines à l'aise, mertaḥ. Ɛumer ben Lxeṭṭab yewweḍ almi sen-yenna: من لا يعرف فقهنا لا يدخل أسواقنا. Ayɣer din akka? Win ur nessin ara lfiqh ur ikeččem ara ssuq. Axaṭer ma yella ur yessin ara lfiqh, ad yewqeɛ di leḥram. Am akken i k-d-nniɣ dders-nni iɛeddan, izmer ad yawi ṭumubil telḥa 300 000 kilumitr, ad iṭrafiki akuntur, balak ahat ad iggal, ahat, ad s-yini tella surkal, ur telḥi wara, iskaddeb dahaben wa iyaba. Ɣur-s lmuhim ad yerbeḥ u xlaṣ, ikellex i win ad d-yusen ad yaɣ fell-as. Ama d takeṛṛust, ama d akamyun, ama d tafunast, ama, meɛnta yezmer ad yaker, yezmer ad ikcem di leḥram. D ayen imi d-yenna Ɛumer ben Lxeṭṭab: من لا يعرف فقهنا لا يدخل أسواقنا. Neɣ d ukan ad yili un test di tewwurt n ssuq, ma tkecmen imsewwqen ṣṣbeḥ, ad s-tefkeḍ tlata rebɛa isteqsiyen, imtiḥanat, acḥal ara iɛemren ssuq? Lketṛa ad d-uɣalen yakk, ad xeṣren yakk. U c'est pour ça, ass-agi yettili leɣder, yettili ukellex, yettili leḥram, yettili uwekkel Ṛebbi subḥanu, tafeḍ lfakin wekkelɣ-as i leflani Ṛebbi subḥanu. Wa yettwekkil Ṛebbi wayeḍ. Yettili, mačči kan di ssuq, di tḥuna, di les entreprises, deg yexxamen, kini efk-iyi-d kada wa kada, xelleṣ-iyi-d cash, 18 n ccher, ad s-teṭṭfeḍ tisura gar ifassen-ik. C'est bon. Wagi d contrat, ɛaqd. Yewwḍen 18 n ccher, 20 n ccher, ulac la tisura la walu. Mi truḥeḍ ad tennaɣeḍ, Ad testeqsiḍ, ad k-yini rju, ṛṛmel-nni yuɣal kada, ssima-nni tzad, uzzal-nni yuɣal ɣlay, imaṣuten ulac-iten, ccetwa teqwa, adfel yella, ad k-d-yawi 65 ssebbat. Ma ur tettu ara belli kečč iluɣ wul-ik. Mesluɣem, aṭas i igezmen lɛalaqat ssebba d ṣṣfa ma ixuṣ di lɛuqud. Aṭas i yebḍan gar tasa d wi tirew, ssebba غياب الفقه في تطبيق العقود. Aṭas, aṭas n twaɣit i yeḍran, ssebba d lǧehl s leḥkam-agi ccerɛiyya. Ur k-iqqar ara nekk ur ssineɣ ara, ur ɣriɣ ara, la, ilaq ad tissineḍ. S teqbaylit ad tissineḍ. Ɛuqud, waḍeḥ. Mi ara k-iniɣ ɛeqd lqiraḍ, ɛeqd lmuḍaraba, après nehder fell-as, ha-tent-i ccuruṭ-ines i d-yenna ccreɛ. Yekfa wawal. Tessneḍ-tent, tfehmeḍ-tent, ṭebbeq-itent. Mulac أنت مسؤول أمام الله. Mbeɛd mi ara yili lxilaf, yella lxilaf gar sin, aniwa ara nuɣal? Hal tura nuɣal ɣer tcerɛit, neɣ ad nuɣal ɣer lqanun, neɣ ad nuɣal lɛeb cṭertek? Tigi akk llant, ha? Akin a xuya, ma ur k-yeɛjib ara, atan uxxam n ccreɛ, ruḥ ad tcerɛeḍ. Ruḥ awi-d 13, 14 n sna, 20 sna, di la justice, u ssalam. Xelliha. Anda rqiqet ad teqqers. U netta teqqers déjà, teqqers. Ulawen luɣen, idammen luɣen, إلى آخره. لذلك, a jmaɛet lxir, Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim yenna-d f Nnbi صلى الله عليه وسلم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Mačči kan di lɛibadat, illa ccreɛ, mi neffeɣ si leǧwameɛ, xdem akken tebɣiḍ xaṭi. Ass-agi ṣafi lḥelqa n wass-a, tkemmel lḥelqa-nni iɛeddan, ad nemmeslay f lɛuqud, lɛeqd. Lɛeqd-agi yesɛa lfayda. Ayɣer? Lfayda tamezwarut, العقد ناقل للملكية. Acu lmeɛna-is? Gma-tneɣ izzenz tamurt neɣ tazemmurt neɣ axxam i leflani. Ṣafi lɛeqd-nni yenqel lmilkiya, tella tmurt-agi inek tuɣal ines. S wacu? S lɛeqd. U lɛeqd-agi yesɛa ccuruṭ, ad nemmeslay fell-asen mbeɛd. Tagi lahmiya tamezwarut. العقود ناقلة للملكيات. Lahmiya tis snat, العقد حافظ ضامن لاستمرار الملكية. Madam tesɛiḍ l'acte, ad tiliḍ hani. Acḥal lɣaci ur sɛan ara les actes, ɛacen di ccwal, ɛacen di lhemm. Ayɣer akka ulac lɛeqd? Yesma atan yettɛici di lxuf. Ur iẓra ansa s-d-tekk tiyita, xaṭer ur yesɛi lɛeqd. Acuɣer lɣaci ur ttaɣen ara ayen ur nesɛi ara lɛeqd? Kni ugadeɣ. Ugadeɣ nekk ad aɣeɣ ḥaǧa ur tesɛiḍ ara lɛeqd. Kenwi aql-aken di l'indivision. Mazal tebḍim, ay tezzenzeḍ, azekka ad kkren watmaten-ik. Terwi tebberwi. A xuya ala. Efk-iyi-d lɛeqd ad t-waliɣ. D Allah ibarek, ulac lɛeqd xaṭi. Lidalik, lɛeqd-agi yesɛa azal di tcerɛit. العقد ناقل للملكية، والعقد ضامن حافظ لاستمرار الملكية. Bac ad tili lmilkiya gar ifassen-ik, ur tettaggaḍ ara ad k-tt-ikkes yiwen neɣ ad k-icerreɛ yiwen, وهكذا. أولا، العقد d acu-t di lluɣa? تعريف العقد في اللغة. ألف. هو الربط. Ma d-tiniḍ lɛeqd, meɛnaha rbeṭ, ربط. D acuddu, d acuddu. Ma d-tiniḍ matalan, wagi yesɛa meɛna ḥissi, cuddeɣ amrar wayeḍ, cuddeɣ. Lidalik amrar di taɛrabt semman-as lɛiqal. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i d-yusa winna, ad t-id-iẓur, mbeɛd yenna-yas: "Talɣemt-ik anda tella?" Yenna-yas: "Ttekleɣ f Ṛebbi. Ttekleɣ, serrḥeɣ-as, ur tt-cuddeɣ ara." Yenna-yas: "اعقلها وتوكل." Cudd-itt, mbeɛd ttekleɣ f Ṛebbi. Cudd-itt, xdem lwajeb-ik, cudd-itt ar tzemmurt neɣ ar tezdayt n ttmer, après, ttekleɣ f Ṛebbi. Ma tesseɣres truḥ, ṭṭef di Ṛebbi u xlaṣ. Lidalik, daɣ di lɛaqida, din عقدت, ama din lɛaqida, اعتقدت من العقد. Ma ad txedmeḍ lɛeqd gar-ak d Ṛebbi subḥanu. Tin-as a Ṛebbi, sɛiɣ lɛaqida gar yid-k, ad amneɣ yes-k mebla acrik. Tagi lɛaqida zeddigen yeṣfan. Ad amneɣ akk ayen d-tenniḍ, ayen d-yenna Ṛebbi akk, ula ma ur twalaḍ ara. Akk ur k-nniɣ wi iwalan d yiwen ɛadab lqebr, din ur t-walaɣ ara. Ila wi iruḥen d lmeyyet, ad twalaḍ amek i s-xedmen, amek mi d-yusa Munkar wa Nakir, nekkni ṣaḥ-aɣ-d lbala. Nɣaz-as, nerra-yas akal, nefka-yas ddeɛwet lxir, bqa ɛla xir. Xaṭina, mi winna yettxelliṣ. Imma yefreḥ, imma yeḥzen, Allahu aɛlam. روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر جهنم. Akken d Nnbi صلى الله عليه وسلم. Walakin dewren-as, neqqar a Ṛebbi tebbt-it. Amexluq-agi atan d inebgi, ur yessin ara aẓekka-agi, F1, ur t-yessin ara, awel mara yekcem deg-s, ulac trisiti, ulac climatiseur, ulac walu, walu, d ṭṭlam. A Ṛebbi tebbt-it. Xdem-as lkuraj bac ad d-iǧaweb tlata isteqsiyen, yerna ttwassnen. Hata, anwi d Ṛebbi-ik, anwi d nnbi-ik, anwi d ddin-ik. Ma iǧaweb-d swaswa, مبروك عليه. Ad yerju arma d yawm lqiyama. ملايين السنين, neɣ ملايير السنين. Melmi ad ten-yerr ddunit? الله أعلم, mačči d cwiṭ. Mačči la salle d'attente ad terjuḍ saɛa, saɛtin, ad s-tqellqeḍ. Awa, asen-kkseɣ rendez-vous. Ya wdi, ssmana s yawm lqiyama, xaṭer ɣezzif. Mačči wezzil, ɣezzif aṭas. Mačči d ayen isehlen ay atmaten. Lidalika, nesɛa lɛaqida yaqiniya belli ayen i ɣ-d-ixebber Ṛebbi akked Nnbi d tidet. Ikfa wawal. Isem-is wagi lɣayb. وهذه من شروط الإيمان. Akken d-yenna Ṛebbi في أوائل سورة البقرة: الم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Almi d-yenna الذين يؤمنون بالغيب. Yenna-d يؤمنون بالغيب, meɛnah tumnem s wayen ur twalam ara. Ayen, ayɣer? Axaṭer d Ṛebbi neɣ d Nnbi i t-id-yennan. Ṭeyyeb, mi ara d-tiniḍ, idن, di liṣṭilaḥ, lɛeqd d acu-t? العقد هو ربط أو رباط بين طرفين أو أكثر. طرفي العقد أو أكثر. Ad tcuddeḍ ger sin. هذا ما كان. Awal-agi قاعدة عامة ومجردة. Ama di ɛeqd lijar, leflani yessekra-yas i leflani. Da isem-is lɛeqd-nni gar-asen, ɛeqd lijar, location, ɛeqd lijar. Wagi yessekra-yas, wagi d bab n cci, wagi d win ay yekran, d akerray. Wagi ɛeqd lijar. Ima yella yezzenz-as, wagi isem-is lba'iɛ, wagi isem-is lmuctari. Wagi yezzenz, wagi yuɣ. Kul ḥaǧa deg umkan-is. Di ṣṣinaɛa, di lwakala, texdem procuration i yiwen, wakala, yakk lumuṛ-agi ad tent-nesqerdec, ncallah, di ddurus i d-iteddun. ثانيا، مقومات العقد. Yeɛni, d acu-tent larkan i fi yebna lɛeqd, bac ad yili iṣeḥḥa, ad yili iṣeḥḥa di lmizan n ccariɛa. Rrukn amezwaru, isem-is العاقدان. Lɛaqidan, yeɛni sin-nni neɣ tlata neɣ rebɛa-nni, wigad ara ixedmen lɛeqd. Ur nezmir ad nexdem lɛeqd mebla lɛaqidin, mebla aṭraf lɛeqd, ilaq ad ilin. Wagi rukn asas, d tarkizt tameqqrant di lɛeqd. Walakin lɛaqidan-agi ilaq ad sɛun ccuruṭ. Parmi ccuruṭ-agi, ilaq ad sɛun lbuluɣ, ilaq ad sɛun lahliya. Ma d-niniḍ lahliya, yesɛa les capacités, yesɛa lahliya اللي هي mačči أهلية الوجوب، أهلية الأداء. Xaṭer lahliya llant snat di ccreɛ. أهلية الوجوب, d acu lmeɛna-is? معناه أهلية الإنسان لاستحقاق الحقوق. D aya. Mačči لأداء الواجبات neɣ لتحمل التبعات. Ad ken-d-fkeɣ lmital. Ma yella yiwen seg-wen yebɣa ad ixdem testament, wasiya, i win yellan i tɛebbuḍt n yemma-s. Mazal akk d-yusa yakk i tɛebbuḍt n yemma-s. Kiniɣ ǧaiz, cerɛan, yaǧuz. Anɛam, ih. Tzemreḍ tameṭṭut s tadist, ad tili d weltma-k, neɣ d yelli-k, neɣ d ɛemti-k, neɣ s tadist i tella, keččini tzemreḍ ad s-tefkeḍ testament. Truḥeḍ ɣer notaire, u ad tt-tketbeḍ, u ad tili légitime, légale, cerɛiyya 100%. Ad tiniḍ, ya ɛajaba, lɛeqd-agi ṣafi, i win k-it-xedmeɣ. Non, tagi isem-is أهلية الوجوب. Keččini tzemreḍ. Ṭṭerf wis sin ur yezmir ad imeslay yid-k, ulac-it akk, atan i tɛebbuḍt n yemma-s. Walakin wagi عقد صحيح. Ayɣer? Si lǧiha-k ɣad, xaṭer d kečč ad yefken, d kečč ad yefken. Ilaq ad tesɛuḍ ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru ad tiliḍ baliɣ, ad tiliḍ ɛaqil, Ur tesɛiḍ ara lehlak neɣ kada, u mačči bessif, bila ikrah, mačči bessif, xaṭer الإكراه يبطل العقود، سواء كان الإكراه ماديا ملجئا أو معنويا، إما moral neɣ physique. Tigad-agi أمور شرعية, ilaq ad tent-nissin, u ad nuɣal ɣur-sent, in ca Allah, di ddurus i d-iteddun. Walakin win akken i yewwin, yesfaydin, win i tɛebbuḍt n yemma-s. Mais puisque yesfaydi, iǧuz. Madam yesfaydi, ima tefkiḍ-as donation, hiba, iǧuz. Ima yemmut, tameṭṭut-agi yellan s tadist, yemmut urgaz-is. Ṭayeb, amek ara nexdem lefriḍa? Ad tehder Ccix Racid, ad s-tiniḍ a Ccix, xdem-iyi-d lefriḍa. Amek ay d-yexdem? Ad k-yini s tadist i tella. Ih, ad k-yini wigad illan, baba-s, yemma-s, tameṭṭut-is, ad awin. Mim winna illan i tɛebbuḍt-is, ad s-yefk lḥeqq-is, ad s-yefk amur-is. Ɣas ur d-yusi ara ɣer ddunit, izmer ad d-yiniḍ, i lukan ad d-yas yemmut, ad k-iniɣ sahla. Amur-nni nḥerz-it, ma yusa-d ḥay, dɣa ad t-yawi. Ad s-neḥrez alma meqqer ad iḍebber aqerru-s. Ma yella yusa-d yemmut, ad s-nɛiwed beṭṭu i les héritiers-nni wiyaḍ, i lwarata-nni wiyaḍ i yewwin déjà. D aya kan. Mi lukan ad d-tiniḍ ad nebḍu wigad yellan, ad nerǧu, Kizid n Smih Buzid. La, la, ulac Kizid i Smih Buzid, hada mačči ḥadit. D awal, ihi d uǧazayri u xlaṣ. Mais لا تبنى عليه الأحكام. Ṭayeb, izmer ad d-tiniḍ walakin ur neẓri ara ma d agrud, ma d aqcic, neɣ d taqcict, ma yella d yiwen neɣ sin, wagi yeshel. Yella yiwen n lbab di lfiqh, di lmirat, isem-is التوريث عن طريق الاحتياط والتقدير. C'est des calculs, حسابات. فرضية, des probabilités, احتمالات. Wagi ɛilm, isem-is علم الفرائض. Ṭayeb. Ṣafi, lḥemdullah. Imala ccṛeɛ waḍeḥ. Ṭayeb. Ima yella d lɛuqud wiyaḍ, lbiɛ u ccra, lekra, lwakala, di nerǧu, ad k-iniɣ i sin, sin-agi ad xedmen lɛuqud i tebɣam. Ɛaqd lbayɛ, anɛam, keččini ad tezzenzeḍ, gma-tneɣ ad yaɣ. Kečč tesɛiḍ leɛqel, tesɛiḍ akk ccuruṭ, netta kif kif, c'est bon. Ad txedmem ɛaqd lijar, location, kif kif, nefs ccuruṭ. Ilaq ad tesɛum أهلية الأداء, اللي هي الأهلية اللي تعطي قدرة وكفاءة لتحمل التبعات والالتزامات والواجبات. U dagi, ur ilaq ara ad yesɛu عوارض الأهلية, الجنون, tiderwect, العته, السفه, llan kra n yimdanen, ɣas ur yedderwic ara, mais lecɣal-agi xaṭi. Tamurt yeswan balak amelyar ad tt-izzenz 50 melyun, ma yeɛrafc. Wagi qqaren-as lfuqaha, يغبن في المعاوضات المالية بسهولة, يغبن, yesɛa yettwkellex. Ma yefhemc, ma yeɛref, yattren-t. Leḥsab-is ixuṣ, ɣas ur yedderwic ara. Llant des détails meqqrit. C'est pour ça i la di ccṛeɛ umi qqaren أحكام الحجر. Ad tafeḍ d baba-k i k-id-yesɛan, walakin ma yella yebda yesserwat, yebda ixelleḍ akk إلى آخره, yettwkellex ukada, tin yeswan 100 melyun tizzenz 50 melyun, tin yeswan 50 melyun tizzenz 100000, ad s-tiniḍ rju. Ad txedmem conseil la famille, yeɛni اجتماع عائلي, ad temsefhamem, ad d-tbeggnem yiwen qayyim, qayyim, bla ma tewwḍem en justice. Ima temxalafem, tikwal yella ccek, yella kada, ruḥet en justice. La justice tesɛa lḥeqq di ccṛeɛ neɣ di lqanun bac ad d-yawi un expert, expert, ima psychiatre, ima psychologue, ad iwali acu t-yuɣen. Lidalik yella di ccṛeɛ, akken d-yenna Ṛebbi Lqur'an, فاسأل به خبيرا. خبيرا meɛna expert, kul yiwen di ttaxṣuṣ-ines. Laya nniḍen, ولا ينبئك مثل خبير. Wi yesɛa lḥeqq ad idafeɛ ɣef yiman-is ukada. Supposons ḥekmen fell-as belḥajer, 5 snin, 10 snin, yettdawi, yettdawi, yuɣal yeḥla. Yesɛa lḥeqq ad yuɣal la justice, ad s-yini kkes-iyi tura, tura aql-i uɣaleɣ-d s leɛqel-iw, u leɛqel-iw yesɛa leɛqel-is. Yesɛa lḥeqq. Ad s-xedmen un test, ma walan ça va, ça va, ad s-d-rren akk les capacités, ad s-d-rren akk l'autorité, akk ayen i yesɛa limkanat ad t-yesɛu. Ur d-neqqar ara éternel, win fi neḥkem belḥajer, ad iqqim akka alma yemmut. Akken iɛajaba, d nekk i d-yiwin trika, nekk i ixedmen lluzin, i ixedmen ccarika, tekker-d ay arraw-iw akked yemma-twen, tkellxem-iyi, tewwim-iyi, ila axir. Yettili lbaṭel di lumuṛ-agi. Wa d-nemmeslay fell-asent i ddurus i d-iteddun. Xaṭer smeḥt-iyi, ddurus-agi ɛilmiya. Nezmer nehder f lweɛḍ wal-ircad, tagmat, lxir, xuf Rebbi, u yakk lhan, neslam-asen akk, nesla-yasen akk. Walakin ayḍan, ilaq daɣ ad nissin le code de la route. Mačči wagi n ubrid, la route-agi n ccṛeɛ, bac ad nẓer anda yella leḥlal, anda yella leḥram, ad nṭebbeq ccariɛa, u Rebbi di Lqur'an yenna-d fi surat Lǧathiya, laya tis 18: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. U ma yella nnizaɛ, yella lxilaf, yella un conflit gar medden, ad nuɣal ɣer ccṛeɛ. Rebbi yenna-d fi surat Nnisa, الآية 65: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Ṣafi, kul ḥaǧa iban am yiṭij. Walakin ma yella ur iban ara f yimdanen, dinna i yettili lbaṭel, yettili lḥif, yettili awekkel Rebbi wa yettwekkil i wayeḍ, yettili txeṣṣart. Ha-t-an ṣafi nefhem rrukn amezwaru, nefhem-it. Rrukn wis sin, d acu-t? اللي هو صيغة العقد. Ṣṣiɣa-nni xedmen akkenni, le contrat, l'ijab u lqabul, d awal. Yaxi, kulci d awal. Awal, kečč ad s-tiniḍ, zenzeɣ-ak tamurt-agi s 100 melyun, acu tenniḍ? Wagi qqaren-as l'ijab, الإرادة الأولى الصادرة من الطرف الأول بغية إحداث أثر شرعي. Wagi ttaɛrif, la définition. Mi ma d-nefk lamtila bac ad waḍeḥ. Gma-tneɣ, yenna-yas i gma-tneɣ, zenzeɣ-ak taferka-agi 100 melyun. Acu ad tiniḍ? Gma-tneɣ ad s-yini, qebleɣ, wufqeɣ, rḍiɣ. Ha-t-an lɛaqed yettwaxdem. Dayen. Ṣafi, di tcerɛit, xlaṣ. Walakin semḥet-iyi. Rebbi yenna-d di surat Lmaida, cfut-as, laya tamezwarut: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Ad sen-ihedder i wigad-agi, ad ɣ-d-ihedder akk nekkni. Ad sen-iqqar, a lmumnin, kenwi d lmumnin, leɛqed-nni txedmem, ṭebbqet-t. C'est-à-dire keččini, efk-as tamurt, mačči ad tt-tkerzeḍ, ad tt-kerzen watmaten-ik. Tefka dayen, yuɣ-itt. Keččini xelleṣ-it. Tefra. Tebɣam ddalil wayeḍ, ad t-id-awiɣ. Surat Qaf, laya 18. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Ɣas ulac ccuhud, ulac lkaɣeḍ, yella Rebbi gar-awen. Aṭas i yeznuzun, qqaren-ak yella Rebbi. Akka neɣ mačči? D yiwen, a wigad yessemḥasen tura, aṭas i yezzenzen d yiwen mebla inagan, mebla ccuhud. Ula ma yeffeɣ akafir, ad s-tiniḍ yella Rebbi. Rebbi yella ass-a, iḍelli, azekka, aẓekka, alma tenger. Yella. Dayen. Ruḥ ya zman, ǧi ya zman, d tamacahut, uɣalen lɣaci awah. Wa yettu, wa ibeddel, ad s-xedmen la pression, ad s-inin, ini-d ur zzenzeɣ ara. Ya nɛam ih, teḍra. Ad s-inin, ini-d ur zzenzeɣ ara. Ulac lkaɣeḍ. Tkumaṣi tḥerci, tekcem imdanen, uɣalen ad xedmen lekwaɣeḍ. Nufa-d lekwaɣeḍ i xedmen lecyax-nneɣ imezwura, kan akka d lkaɣeḍ. Qqaren-as ɛaqd ɛurfi. Lkaɣeḍ, tikteb s taɛrabt, s lxeṭṭ-nni n zik, s ukeryun, neɣ s uɣanim, lqeṣba. Yexdem akka, ad tt-id-yekteb. Lɛuqud llan ar ass-a. Axeddem lɛuqud, akin a weddi tella lmut, yezmer ad nettu, neɣ ad nemmet, neɣ kada, ila axirih. Mbeɛd, leḥḥun lɛuqud-nni. Après, di Lezzayer, les lois-nneɣ fkan une valeur juridique i lɛuqud-nni. Sɛan qima qanuniya muɛtabara. Ruḥ ya zman, ǧi ya zman, awah, yettili ukellex. Yuɣal lqanun ikkes tura, walu, tzenzeḍ tamurt, bal lkaɣeḍ ur tenza ara. Ṣuf ma teffiɣem ara abrid. Asmi lɣaci tteffɣen abrid, wa itettu, wa yesɛa la pression seg wiyaḍ, wa yebɣa ad icafeɛ beɛd 30 sana. Llan wigad d-yusan ass-a, ad icafeɛ tamurt izzenz baba-s 30 sna ar deffir. Akin a xuya ad cafɛeɣ, imar meẓẓiyeɣ tura meqqreɣ, ssneɣ ṣṣlaḥ-iw ad cafɛeɣ. Xelḍ akk, ccufɛa ur tt-ssinen ara lɣaci. Ḥseb acafeɛ-agi, cafeɛ-d mbeɛd 20 sna, 30, 40. Mi tebɣiḍ cafeɛ-d. Mi mačči akka. Ccufɛa-agi tesɛa lqawaɛid di ccreɛ. Ula qqaren xelḍ lumuṛ. Lidalik, للأسف الشديد. Tura, ama d ccreɛ, ama d lqanun, i qqaren kteb-it. Tebɣiḍ dalil? Yenna-d Ṛebbi surat Lbaqara, laya 281. D acu i d-yenna? يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Arut-tt. Ṛebbi yelḥa, yelḥa, almi d-yenna: فرهان مقبوضة. Yehder-d f ṛṛehn. Après yenna-yak: إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Tuǧǧar, mačči kul mara awi-d lkaɣeḍ, awi-d ccuhud. La, kunwi d tuǧǧar, txeddmem imelyunen, imelyaren gar-awen, ffeɣ kcem ukada, yesmeḥ-awen ccreɛ bac ur tketbem ara même pas lektiba. Ih, ma tebɣam, tella ttiqa. Xaṭer kul ma tella ttiqa, bon, c'est vrai qqaren ttiqa fi lwatiqa, mais mačči toujours. Acḥal lɣaci i yezzenzen s lekwaɣeḍ ndemmen, s lkaɣeḍ. أليس كذلك؟ Netta d acu yellan? D les valeurs i yerẓan, neɣ d liman ma ixuṣ. Din i d tawaɣit. Uli-d lwatiqa. Asekr-as i yiwen axxam, ɛamayen, ur k-yetteffeɣ ara. Acu ara txedmeḍ? Ad truḥeḍ en justice. Mbeɛd, yettili lexṣara, yettili usexdem n yiɣil, lɛunf, tiyita, idammen, ddḥis, yeḍra leɛǧeb. Ṣafi, meɛnetha, ccariɛa ad d-teqqar, ṭṭfet di Ṛebbi, agadet Ṛebbi, u rnu xedmet lecɣal-nwen gerrzen. U Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-k: إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Xdem lecɣal-ik gerrzen, a xuya, xdem lekwaɣeḍ-ik ṣfan, zeddigit. Llan les notaires, tseqsim, llan lecyax, ad d-awin tamusni, xedmet réglo. Ad twafqem ccreɛ, u ad twafqem lqanun, bac ur tesɛuḍ ara uguren ɣer zdat. Dinna truḥ mertaḥ. Mulac yir ccɣel ittgalla di bab-is, am akken s-yenna win n zzman. Ṭeyyeb, ṣiɣat lɛeqd, ima ad tili s wawal, ad tili s lkaɣeḍ, ad tili s luɣat licara, s luɣat ṣṣum lbukm, iɛeggunen, tura sɛan lluɣa-nsen. Ɛni ur ttwaxdem ara lɛuqud? Yesɛa lḥeqq ad ixdem lɛuqud ɛadi. Tura nnuqṭa taneggarut, ṛṛukn wis tlata, taṛkizt tis tlata, maḥall lɛeqd. Tura, d acu lɛeqd i yellan gar-awen? Dagi, إما يكون عينا. Ɛaynen, tzenzeḍ-as taɣawsa. Taɣawsa. Taɣawsa-yagi, ayen illan. D tamacint, d ṭumubil, d ayen, taɣawsa. Wagi qqaren-as lbuyuɛ, ɛaqdu lbayɛ i s-qqaren. Ima yella lmaḥel d lmenfaɛa, mačči d lɛayn, d lmenfaɛa. Tagi, ima ɛaqd lijar, tessekraḍ-as taḥanut, d aya. Ad isfaydi kan si tḥanut-nni. Ur tt-yewwi ara ines yakk, la. D lekra. Tessekraḍ-as axxam, ad izdeɣ, ad izdeɣ. C'est pour ça ccreɛ yenna-yak, mačči wagi yekran, azekka ad iddifuṛmi yakk taḥanut-nni-inek. Alamma s laden-ik. Mačči akken i yebɣa ad yexdem. Xaṭer inek tinna, netta yantafiɛ, wagi qqaren-as ɛuqud lmenfaɛa, naqila lilmenfaɛa, muaqqata, tesɛa lweqt, ila axiri. I lweqt-nni ḥseb lɛeqd-nwen. Ṭeyyeb, illa daɣ ad yili ɛuqud, ad yili kawnuhu lmaḥel-ines, ad yili ɛamal, ɛamal, matalan, ṣinaɛa. Ad tawiḍ as-tiniḍ ṣneɛ-iyi-d kada wa kada, as-tawiḍ leqmac i yiwen, as-tiniḍ xdem-iyi-d abernus, xdem-iyi-d aqendur. Ad k-d-iṣneɛ aqendur. A sidi n baba, tigad-agi n zziraɛa, ttan wakal, xdem zziraɛa, xdem kada, di tijara, muḍaraba, ad s-tefkeḍ keččini 500 melyun i gma-tneɣ, netta ad yexdem. Kečč tesɛiḍ idrimen, netta yesɛa tamusni. Wagi isem-is ɛaqd lqiraḍ. Ɛaqd lqiraḍ, ɛaqd lmuḍaraba. Ayɣer? Bac idrimen, win yesɛan idrimen ad ten-issexdem, win yesɛan tamusni ad tt-issexdem. Ima tesɛiḍ idrimen ulac tamusni di tijara n usiɣ, efk-itt i win yesɛan. Netta yesɛa tamusni ur yesɛi ara idrimen. Ini-ak medden s medden siwa Rebbi i yemmden. Ad txedmem lɛeqd, isem-is ɛaqd lmuḍaraba neɣ ɛaqd lqiraḍ. Kulci zeddi yeṣfa am aman di tcerɛit. Nettkemmil di ddurus, ncallah, ar zdat ma irad Rebbi subḥanahu. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullah. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين. يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.